بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من عمل العلماء يهتدي بهم كل ضال في هلك الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه سادات الأولياء، وعلى التابعين وتابعين تابعين بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال سفيان بن عيينة رضي الله عنه: عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. أما بعد، العلم العلامة الشيخ محمد زيني بن عبد الغني bin Haji Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Haji Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid Ibni Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin Ibni Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kalampayan bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus Al-Hindi Al-Maghrabi. Beliau dilahirkan pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan tanggal 11 Februari 1942 Miladiah di Kampung Tunggul Irang Seberang Martapura. Nama selagi kecil adalah Kusyairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahpus. Hanya orang suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang yang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilam. Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiyah, yang memelihara dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di samping dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran, sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisikan minyak tanah untuk diberikan kepada guru Muhammad Hasan Pesayangan yang mengajar Al-Quran kepada beliau. Dalam usia lebih kurang 7 tahun beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun, kemudian meneruskan ke Madrasah Darussalam Martapura sampai tamat. Ini kita yang duduk ini masuk Darussalam tabarrukan athar daripada seorang waliullah yang hidup di zaman kita sekarang. Mudah-mudahan kita di bawah naungan beliau dan terkumpul dalam surganya nanti. Dan tidak pernah sekolah umum. Guru-guru Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani di tingkat tahdiri atau ibtidai di Keraton, guru Muhammad Zaini Umar dan guru Abdul Muiz. Di tingkat tahdiri ibtidai Darussalam Martapura, guru Sulaiman, guru Haji Abdul Hamid Husin, guru Haji Mahalli Abdul Qadir, guru Muhammad Zain, guru Haji Muhammad Rafi'i, dan guru Haji Syahran. Di tingkat sanawi atau Ali Darussalam, guru Haji Husin Dahlan, ini Paranah Marina Lawan Sidin. Guru Haji Salman Yusuf, guru Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Sya'rani Arif, dan lagi Al-Alimul Allamah guru Haji Husin Qadri, dan Alimul Allamah guru Haji Salim Ma'ruf, dan lagi Al-Alamah guru Saman Mulia, dan Al-Alamah Syekh Salman Abdul Jalil yang dikenal dengan guru Salman Jalil. Guru di bidang tajwid Al-Alimul Allamah Syekh Haji Muhammad Sya'rani Arif, dan Qari Al-Hajj Haji Nasrun Tohir, dan Alimul Al-Fadil Haji Aini Kandangan. Ini sempat meneruskan karena mencari-cari artinya bacaan kita Fatihah ini harus ada nang mentasih. Bisa-bisa aja membaca Fatihah, cuma
itisolnya kita nih kemana. Kebanyakan kita putus hubungan yang jadi putus karena lawan guru-guru tadi ya mungkin ketulahan kenapa kada tahu juga mbah sudah tamat kada heran-heran lagi lawan perguruan akhirnya kada itisol. Ini sangat disayangkan. Mestinya ulama sudah tamat istilah perguruan tetap dikenang karena jasa si guru kada pernah punah. Murid di si guru kada bisa punah walau nang kayak apa. Peribahasanya diongkosi tak hari-hari gurunya kada mencari lagi garing ada istilah punahnya. Sama binian lawan laki kada ada istilah punah jasa laki lawan si bini. Demikian anak lawan abah pun mintu jua. Makanya bakti lawan kuitan lihat abah guru sekumpul luar biasa baktinya lawan kuitan. Abah Mama Sidin waktu meninggal Mama Sidin Hajah Masliyah Masya Allah tuntung baca telakin menengok kepada guru syukur habis sudah kada ada lagi kemana ulun jalan bapender guru syukur doakan ulun. Ini di zaman itu sama aja guru syukur ya wali juga zaman itulah. Hanya banyaklah bisi wali-wali kita di Martapura alhamdulillah cuma ini panggananya wali. Dan guru khusus tasawuf dan suluk Al-Alamah Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangil. Guru Syarwani juga dzurriat kalampaian Kiai Haji Muhammad Syarwani bin Haji Abdan bin Haji Muhammad Yusuf bin Soleh Siam bin Ahmad bin Tohir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari kalampaian. Dan lagi guru sidin di bidang ilmu agama yaitu Kiai Falak Bogor. Karena menurut guru Sarwani Abdan Kiai Falak ini termasuk mursyid juga orang di Pulau Jawa. Dan lagi Al-Alamah Al-Qutub Asy-Syaikh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi yang lebih digelar dengan Sayyid Amin padahal ngaran Sidin Muhammad. Ujar guru sekumpul ngaran Sidin Muhammad bin Amin cuma orang menyambat enggak Sayyid Amin anak ke abah menyambat kada bapaknya nih. Ini menjabat sebagai Qutbul Gaus di zaman Sidin ganti berganti ya mudah-mudahan lah abah guru termasuk Qutbul Gaus wali seluruh dunia. Makanya haul tadi melihat aja sudah jadi bicara karamat Sidin engkau dosah tentang bicaranya. Masya Allah tanpa undangan, tanpa pengumuman, tanpa pemberitahuan semua orang antusias tanggal 5 Rajab iya sudah kita ke Martapura. Mudah-mudahan dapat berkah. Maka mana lagi kita nyata-nyata kalau Rasulullah zaman dahulu kada bertamu kita sahabat makinnya nang zaman keemas-emasan Islam kita kada tetamu. Nah di zaman kita berapa syukur muncul seorang ulama terserah
Viral di HP, pilar kalau di Makkah, kalau di Selawar, nah jawab sorongnya. Nah, adapun sanad-sanad dan berbagai bidang ilmu dan tariqat diterima dari yang pertama Al-Allamah Al-Arif Billah Al-Qutub Asy-Syaikh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Ini sanad-sanad yang dipegang sidin. Dan Al-Allamah Al-Qutub Asy-Syaikh Sayyid Abdul Qadir Al-Bar. Dan lagi Al-Allamah As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Habib Muhammad Maliki. Dan Al-Allamah Asy-Syaikh Hasan Masyad dan Al-Allamah Asy-Syaikh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani dan Al-Allamah Kiai Falak Bogor dan Al-Allamah Asy-Syaikh Ismail Zain Al-Yamani. Nah, Kiai Falak Bogor sidin bisi minantu ngaran sidin Haji Asmuni. Nang abah guru menyambat Abah Muni lagi di Karatun. Abah Muni ning ini nang membari amas nang bebakul guru bangil. Ini banyak salah sangka sama banyak kalau ini Asmuninya lain. Asmuni nang minantu Kiai Falak Bogor ini nang membari amas long guru bangil di sana. Nah, supaya tahu benernya, supaya jangan salah terka sangkan kan nang ini sangkan nang ke ini, nah timbul tuhmah nang ke itulah nang ngaran viral tadi pang kadang-kadang kada tahu asal usulnya. Nah, larang memang ilmu nang bujur-bujur ini bukan semudah. Dan diantara guru sidin secara rohani atau mimpi Al-Alimul Allamah Ali Junaid Bro bin Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Alimul Allamah Mufti Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari Kalampayan. Ini banyak benar Datuk Kalampayan ini banyak bisi bini dan banyak zuriat nang alim-alim wali pulang, makanya Datu bergelar dengan Maulana. Jadi kada kau sembarang mun hendak bulah ngaran kada apa-apa pang Maulana Ishaq misalnya. Mudak diulah. Dan lagi Al-Allamah Asy-Syaikh Haji Muhammad Syarwani bin Haji Abdan Bangil. Kemudian Al-Allamah Haji Muhammad Syarwani Abdan menyerahkan kepada Kiai Falak Bogor. Yang seterusnya Kiai Falak menyerahkan kepada Al-Allamah Asy-Syaikh Al-Qutub As-Sayyid Muhammad Amin Al-Qutbi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang selanjutnya langsung dipimpin oleh Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini mustanad, hanya sanad ini karena alim ilmu munnya kada bersanad laulas sanad laqala man qala. Nah, supaya dapat bersanad, nah iya dekat akrab lan peguruan karena ngaran sanad itu menyandarkan ilmu. Ikam di mana belajar, hebat benar, alim benar, di mana belajar. Tuh kalau karena sudah terancam dalam hadis malam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaihu. Siapa kada berguru, hantu gurunya. Akhir zaman nang kasir hutabatul lihat aja kada ada gurunya ke mana. Makanya abah guru sekumpul memberikan waspada kepada masyarakat. Ujar sidin mun melihat orang toh alim dari segi pakaiannya bilang wali Allah Ta'ala, lamun kita kada tahu asal usulnya orang ini sekolah di mana, gurunya siapa, kitabnya apa, pesantren mana lulusannya, hadang-hadang dulu menghormati. Apalagi nak ambil laki, hadang dulu mun sudah jelas lulusan anu kan nyaman. Ini banyak bermunculan sudah di Matapura pang tahun di sinilah orang kada tahu hanya nang topengnya aja orang alim namun sebenarnya bukan orang alim, buktinya kada alim sumbah yang aja nyunyuk deh. Maka ini sembahyang ini yang penting dalam perjalanan Isra. Rasulullah itu adalah hikmahnya adalah sembahyang 5 waktu. Mun sembahyangnya kada karuan, walilah itu, waluh ngarannya. Ini waspada benar ya kita tuh, jangan sampai salah sangka. Dikira iya sakanya lain. Atas petunjuk Al-Alimul Allamah Ali Junaid, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Gadong bin Alimul Fadil Haji Salman Al-Farisi bin Alimul Fadil Qadi Haji Mahmud bin Asiyah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena di zaman itu nang ahli di bidang nur dan martabat 7 ini bubuhan gadong.
Maka beliau disarankan oleh Syekh Ali Junaid Bro. Nah, ini rami bana jo orang dikit-dikit Nur Muhammad, nang dibahas dikit-dikit Nur Muhammad, tapi syarat dan rukunnya kada cukup. 5 syaratnya untuk menyampaikan Nur Muhammad. Ulun lihat jo nang pina melajar ini sebuting-buting pina kada pas. Hendak melajar Nur Muhammad juga hendak kisah pada alim benernya putingan apa mengkalabui masyarakat. Ima duitnya atau anak sidin nang diunting. Ini ngarannya bisi ilmu bisi amal hendak memperbanyak susu. Mbah ada gampangan mun sampai 4 bini pian 8 susu. Jadi jangan sampai tersalah. Mun sudah jelas-jelas lulusan pesantren lulusan engkan nyaman. Darussalam menjagin kan ada nang lulus, ada nang lapasan, ada nang lulusan Darussalam, ada nang lapasan Darussalam. Nang lapasan yang kadang-kadang nang macam-macam pian ini lapasan. Munnya lulus kan mesti sifatnya damai. Guru Kasful Anwar tuh orangnya luar biasa aja, kawalian sidin masya Allah. Sampai ini masih memonitor aja lagi. Buktinya udah lagi sekolah ganal pada awak jubah hirang. Hendak menangkap sudah. Untuk melihat bila hirang kadawani turun di tangga waktu itu hancur pang sudah sekolahannya. Takunakan isakannya muwakkal Guru Kasful Anwar. Muwakkal, tapi nangan orang wali-wali ini apalagi sudah makomnya ahlad darok ini mampu memberikan nasihat lawan orang nang masih hidup. Buktinya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mentarbiyah lawan Syekh Saman Al-Madani waktu sidin khalwat diberikan ijazah libasul hirqah. Lagi khalwat Syekh Saman, padahal Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sudah 300 tahun kurang lebih meninggal. Masih mampu mentarbiyah. Ada Dato Kelampayan langsung bertamu dengan Syekh Saman Suluk, berapa kawan? Mbak 4. Abdul Rahman Misri, Abdul Wahab Bugis dan Abdul Somad Palembang. Dato Kelampayan sama-sama melaksanakan suluk. Suluk tadi mengamalkan ilmu nang dimiliki dan atas bimbingan guru nang memimpin bujur-bujur. Wih, ini orang ilmunya kadada juga, kadang-kadang mengaji inggan kitab aja suluknya kadada juga. Timbul saluk gawian. Sini menangkap sini menangkap kakak itu aja. Aja pian datang di mana aja, takuni aja masalah suluknya kadada terdengar, kadada kisah. Ada juga kadang-kadang, tapi gurunya kada mursyid. Bilanya gurunya kada mursyid, bilanya gurunya meninggal, mesti kacau murid tadi. Walaupun sudah bergelar Al-Allamah Bahrul Fahamah Ta'wilul Zakar. Lain dah. Nah nih mudahan selamat kita, mudahan dapat berkah. Abah guru sekumpul. Ini sudah zaman nih, zaman innalillah benar. Qalilun ulama nang wujud-wujud bertanggung jawab terhadap masyarakat, terhadap umat Rasulullah. Nih kasihan. Kadang-kadang membunguli jalan masyarakat nih kasihannya. Habis duit, habis tenaga, pikiran terkuras. Sakanya gurunya haram bahapal jo pentingnya. Takoni amaliyahnya napa memberi amalan, sakanya amalannya malah menyakiti berusaha. Malah kadang-kadang bini wani apa orang tuh makomnya makom iyal, makom kasbi, disuruh dalam kamarnya mau bang. Ya, pembagiannya tuh dalam kitab Kifayatul Adqiyah tuh ada manusia nih, ada nang makom tajrid, ada makom iyal. Nang makom tajrid nih orangnya bujangan bisi bini kadada lagi aja nak belukop dalam kamar muntahan kada makan. Mau kada tahan yo kada makan kada usah. Atas bersuara juga karena lover aja. Hanya masih pandangan-pandangan syariat juga kita, syariatnya aja bujurakan nih bagaimana abah guru sekumpul. Mengenai masalah Nur Muhammad yang dikaji, maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Allamah Al-Fadil Haji Muhammad Gadong tersebut di atas tadi. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapatkan khususiat atau anugerah dari Tuhan berupa kasyaf hisi. Ini kasyaf hisi ini melihat sesuatu nang gaib-gaib, nang di luar daripada pengetahuan. Duit dalam kantong kan kau menyambat.
Ini kasab hisi ngarannya. Ada juga kada kasab tapi ilmu hal. Nah, orang nih alim tapi mengetahui ilmu hal. Nang disambatnya tuh pas juga berkenaan dengan masyarakat. Tapi lain kasab ngarannya ilmu hal. Nah, nang kasab lain tuh di atas lagi nih. Ngarannya kasab maknawi. Kayak apa? Ulun kada tahu juga Bang nenek. Mau ya bener ya. Kayak apa kasab maknawi, kayak apa kasab hisi, kayak apa ilmu hal. Ilmu hal ini berdasarkan pengalaman bila nangka ini, bila nangka ini sambatnya meletak tuh pangpian. Itu ilmu hal ngarannya. Nah, ini banyak tingkatan-tingkatan lagi lah. Nah, ini kita nang kada bisi lagi. Cocok aja tah Rasulullah menekankan utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat, sampai mati kita disuruh nuntut ilmu. Zaman ini pian maklum aja sudah kadang-kadang nang kada alim nang bacakan talakin bahasa kita aja pulang tersalah-salah. Bila datang 3 orang malaikat, wahai ayahanda janganlah sampian takut. Kawan dihiga menggawil nyikut guru 2 aja. Astagfirullah. Adapun 3 malaikat tersebut 2 asli, 1 cadangan. Mana malaikat cadangan ada. Alahan pada main bola. Cadangan. Sewaktu beliau siahah berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaat untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi-besi, namun semuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian itu beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan dari Allah. Melihat ini, contohnya apa? Isra Mi'raj juga Nabi, macam-macam nang dilihat semuanyaan contoh keadaan umat akhir zaman. Inilah nang dilihat oleh Rasulullah. Orang nang siahah tadi suluk nang ke itu juga sampai ke mana? Apakah memang tujuan nang diunting atau napa nang dilihatkan itu ya? Antu kalau dipun linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Nabi dilihatkan innahu was-sami'un basir, sungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Sebagian tafsir mengatakan bahwa Rasulullah yang diberikan pendengaran dan penglihatan, apa aja yang dilihat. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi, tepatnya pada malam Jumat, melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuk berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintu tertulis Safinatul Aulia. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaga hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun dalam mimpi tadi, ditandang orang terbangun. Pada malam Jumat berikutnya beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya masih banyak kursi yang kosong karena wali-walinya matian sudah, jadi penggantinya nih tapi ada. Maka bila tuan guru nang mati, kada nang siapnya mengganti lagi. Nang anakin belum tentu, munnya masih kawan yang lain diselimpahkannya ke lain. Hanya di bidang ilmu, lamun jenderal mati 1000 nang calonnya mengganti akan. Bupati mati banyak aja wakil gen siap, apalagi nang lain. Tapi kalau bidang ilmu belum tentu turun ke anak buah, karena ilmu itu adalah berdasarkan mengaji. Innamal ilmu bitta'allum, kata Rasul. Ilmu itu belajar. Mau kita belajar kadang mau. Aku juga belajar tauhid dan arwah kai, mun tuh hendak maalim makan biadam kamar alim aja jar. Kenyataannya bungol juga. Sebabnya ini menyalahi Rasulullah, innamal ilmu bitta'allum.
Nih guru sekumpul nih cenah alim benar wali pulang dasar kajiban juga sidin. Beberapa orang guru sidin diantaranya guru Sindahlan karena ditangisin ke rumah mengaji sampai tuntungan kitab. Ujar guru Sindahlan habis sudah kitab nang unda baca di Makkah unda bacakan nyawa. Ujar guru sekumpul mbah ka mana ulun terserah julak aja guru saman. Guru saman isin bapak indah juga becungol-cungol. Dianjur sidin guru sekumpulan guru Sya'rani pulang karena zaman itu guru Sya'rani Arif Kampung Melayu pakarnya ulama mufassirin dan muhaddisin. Bahasa pulang guru bangil cuma mun dibagi ta mufassirinnya guru bangil muhaddisinnya guru Sya'rani Arif artinya ahli hadis ini muhaddisin. Kayak apa ngaran ahli hadis. Jadi wayah bulan Mi'raj tah ketahuan orang ini berguru kada dibilang hadis membaca hadis tuh caranya banyak luput tuh ini nang tahu dasar nang ahlinya juga cuma nang ilmu seraba kekurangan tadi kada ada supan nang sorong tuh tampil busiah nang hadir nih ada nang ilmu melebihi pada sorong kan nih entah maaf aja lah nang telabih-labih ini mesti aja tak bisa telabih nih banyak nang labihan. Bah ulun ya halus saja awak pian gono-gono kan labih ngarannya. Nah, minta ampun ta maaf salah kurangnya mun guru sekumpul tahu aja bertaan. Ada nang sampat mengaji, ada juga nang kada sampat, cuma nang kada sampat ini bapak dah sampat, bapak dah mengaji, bapak dah bohodam umma ini. Ada pada 10 tahun bohodam. Haul sidin aja nang ke 20 sudah. Si guru tadi hanya 30 umur. 30 kurang 20 berapa? 10 tahun mungkinlah mendapat dan guru bapender nang secara belak-belakan umur 10 tahun masih kakanakan ketujuh bakal liangan lagi bunyi bakesah bapender Nur Muhammad ya Allah nang masyarakat awam kata kesah sangat hebat pengguru jar mun sampat bapender guru sekumpul Masya Allah. Kadawani mun bujur-bujur nang bakas mengaji lon sidin kadawani nang itu ini tah nang dikhawatirkan kopina diusir sidin. Bang kita berataan mengakui umat Rasulullah ya kalau nang dikhawatirkan busyah Rasulullahnya kadang ngakui umat apalagi hidup di akhir zaman Rasulullah banyak manusia yang berlepas nih baca aja dalam hadisnya laisa minna tuh man ghasyana fa laisa minna siapa membunguli bubuhan kami itu bukan golongan kami kata Rasul. Banyak kalau ini nang tuh baca hadis nih yuk Habib banyak kalau laisa minna artinya Rasulullah itu berlepas. Mudahan aja Rasulullah memandang kita antoriknya lewat guru sekumpul kada kawapian mun kada bisi silsilah sanad dari guru-guru itu sahih nenek. Setelah puluhan tahun kemudian tepatnya sesudah beliau dewasa beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmuhan menuntut joglo sidin kadang bahwa dapat sudah berselaman boleh kan dengan tidak disangka dan dikira orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di dalam kapal dalam mimpi beberapa tahun silam di Pulau Jawa dalam usia kurang lebih 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 sanawi beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala atau mendapat futuhatul ilm tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira adalah Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Dibukakan kayak apa jar ini rahasia laun sidin kada kaopang kada tahu kita kayak apa dan lagi Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil hidupnya di tengah-tengah keluarga yang soleh dan dalam didikan kedua orang tua serta bimbingan pamanda Al-Alamah Syekh Muhammad Saman Mulia betul-betul sangat tertanam dan terhunjam dalam lubuk hati beliau sehingga sifat-sifat mulia sabar, ridha, kitmanul masaib artinya menyembunyikan kesusahan, kasih sayang dan tidak pemarah serta pemurah sudah tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau sehingga apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh
mengeluh dan mengadu kepada orang tua. Sekalipun beliau pernah dipukuli oleh orang-orang yang hasad dan dengki kepada beliau. Kurang lebih 20-an orangnya nang mengerubuti sidin waktu itu lagi sekolah. Tapi ngaran sidin main kuntau, main silat harat bana jua. Main silat. Ada nang lawan kayu gading memukul, ada nang lawan lading. Jadi ujas ini nang ku perhatikan lading lawan kayu gading tadi aja. Pukulan nang lain ku rasakan aja. Asapnya ini bahaya. Bebalar-balar jopang awak lah, bangaren dikorubuti orang. Hantu gen mati mun dikorubuti lagi nusia. Tapi sin bulik panas awak dijape oleh peninian sekali pacul baju bebalar-balar awak. Menangis menggeraung nini sidin. Diapai orang ikam cuk kada bakesah juga. Coba nang kayak inilah mau kita hanya sedikit aja sudah kada kuitan lagi undangan keluarga bantu aku hanya undangan bakalahi ya Allah ya ka undangan makan. Ini alhamdulillah kada ada lagi pangnang sifat berserang-serangan ini ketinggalan zaman benar. Ini manusia kebanyakan duit aja biar kada sugih asa berduit nyaman tuh hidup. Mbah menjago kasing duitan kada payu juga pian jago silat tapi kasing duitan. Nya urusan dunia nih urusannya tuh duit. Bilanya berduit pian manusia nih biar bungol pintar aja bu urusan. Tapi lamunnya pintar tapi kada berduit membungol hidupnya maka ada berduit bang anda aku bini duitnya kada ada. Pada orang minta 20 juta aja sekali nyahuti karena aja bapintaan di kampung. Wah jujuran bapintaan di kampung menyetahu binian ini talak 3 tuh bang. Belum papaan sudah ditalaknya. Ini urusan dunia lah. Dunia ini kada ada habis-habisnya juga pian. Makanya nengaran ilmu agama bisa-bisa mengambil kesempatan. Beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang soleh. Hal itu nampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Tuan Guru Haji Zainal Ilmi dalam pagar, lewat pada hari-hari tertentu ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. Karena yang terkenal zahir kawalian Tuan Guru Zainal Ilmi zaman itu nang luar biasa di dalam pagar. Di masa remaja itu pula Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani pernah ru'yah bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin, yang keduanya masing-masing membawakan pakaian dan memakaikan kepada beliau lengkap dengan surban dan lainnya, dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin. Sama lawan ndang sanak Datuk Kelampayan. Kan Datuk Kelampayan itu ada juz dan sangdinnya belima silon sidin. Datuk Kelampayan, Zainal Abidin, Diang Penangah dan Nurmin. Ini ndang sanak Datuk. Kada kawa ini banyak manajer mengaku jurat Kelampayan, mun dapat ulun jurat Kelampayan. Hiih jurun bujur juga. Sebabnya orang Kelampayan banyak. Mun jurat Datuk bila kada ada silsilah sudah palsu ambisnya. Ada kau diulah-ulah dasar lain ndak kawa. Tes saja darahnya selain lain juga. Keberadaan Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama dan orang-orang pintar di Jawa. Meskipun mereka belum pernah ke Banjar, begitu pula Al-Allamah belum pernah ke Jawa atau bertemu dengan mereka. Karena itu kebesaran dan kemuliaan Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani sudah menjadi pembicaraan oleh para tokoh ulama di Jawa pada masa beliau masih kecil, di mana penulis pernah mendengar dari beliau, dari mereka, bahwa di Banjar atau di Martapura akan muncul seorang ulama besar dan orangnya sekarang masih kecil atau kanak-kanak. Lagi kan anak sudah ada pemenderan, rupanya nang wali-wali nang kasab di Jawa sudah ada melihat bulan itu turun ke Martapura. Sehingga banyaklah orang menerka atau mengira-ngira, namun kenyataan baru tampak sesudah puluhan tahun kemudian.
Setelah lebih dari 10 tahun dalam penelitian siapa gerangan orang yang dimaksud, maka secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikan, maka datanglah seorang wali Allah Ta'ala ke Martapura dan menginap di rumah salah seorang ulama di Martapura. Ini yang kemungkinan di wadah Kiai Haji Badruddin di zaman itu walinya datang. Maka menurut cerita seorang sahabat penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana wali Allah tersebut menginap, dan dilihatnya banyak tamu yang datang ke rumah tersebut. Di antaranya Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani. Di dalam majlis itulah waliullah tersebut mengatakan kepada salah seorang tamu yang baru datang dan hendak bersalaman dengan beliau, dan beliau menyuruh bersalaman dengan Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani dahulu. Bahasa kitanya bersalaman guru Zaini dulu, baru lon aku, ujar Sidin. Sambil beliau berkata, bersalaman dengan guru Zaini dahulu, ia masih kecil namun ia sudah kutub. Wali mun wali nang mudahkan wali wujur aja sudah, karena la ya'riful rijal illar rijal, karena tahu di laki-laki kecuali laki-laki juga. Artinya rijal itu rijalullah. Ini bila kata-kata rijal itu wali Allah Ta'ala. Demikianlah kata wali Allah tersebut. Sesudah dewasa maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal, dan banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau, para habaib dan tua-tua, para ulama dan guru-guru, termasuk guru-guru yang pernah mengajar beliau, yaitu Guru Salman Jalil. Ini lagi di sekolahan, sini berguru tadi. Tapi Mbah sudah melihat ini memang melebihi pada seorang Guru Salman Jalil mundur, melemah. Nangka itu juga kita jangan memaksakan diri. Pun kelihatan murid nih lebih pada seorang, sudah bakalah aja. Karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya, mereka sangat sayang serta hormat kepada beliau. Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah ulama yang menghimpun antara syariat, thariqat dan hakikat. Nah, ilmu syariatnya kuat. Kita ini syariatnya bilang banyak longgar sudah. Mestinya bersikaplah laksana ikan dalam laut. Iwak di laut itu sealaman banyunya masin, tapi belum ada riwayat iwak di laut tuh nang jadi wadi. Hanya pendirian iwak ini kuat benar, malah dibanding lon sapi pian tak kuat iwak pada sapi. Napa buktinya? Dalam piring iwak basanga atau bebanam pian menyambat napa iwak. Tapi kalau daging sapi ada pian nyambat sapi dalam piring, malah iwak nyambat. Jadi sapi ini bisa jadi iwak. Matanya pun intalu kawa diulah mata sapi. Ditiru orang putingnya. Jadi sapi ini awak benarnya rupanya ganal tapi kada pintar. Itu sapi bang. Mbah buktinya musim haulan berdua aja nang menandang merabor apa sapi. Benarnya kan pintar tinjak ini ya lah. Awak ganal aja. Tadi rame orang nyembali sapi. Ulun nyembalihakan je dua ikung. Relawannya banyak, alhamdulillah. Rami gotong royong mairisi daging, karena ladingnya banyak setuma tuntung. Relawan ngarannya jadi relawan. Sing banyakan relawan itu pian tuntung nyembali sapi, ya tebulik rata-rata membawa batisnya. Batis inya juga kata batis sapi. Ilmu syariat, thariqat dan hakikat. Memang dalam kitab Amal Ma'rifat Allah menjama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Siapa menghimpun antara keduanya, ahli syariah wal haqiqah. Napa ini? Itulah ahli tahqiq. Mun syariat aja nang kuat, hakikatnya enggak ada. Atau hakikat nang kuat, syariatnya longgar. Napa? Man tafaqqaha bi ghairi tasawufin tazandaqa wa man tafaqqaha bi ghairi tasawufin tafassaqa. Berfikih tapi kada bertasawuf, orang ini fasik. Bertauhid bertasawuf tapi kada berfikih, kafir zindik. Nah pemuntung Allah Ta'ala terus japai susu orang Allah Ta'ala jujur nyata-nyata seorang. Mak ini ambil jualan orang di pasar Allah Ta'ala jujur, kafir zindik jadinya.
kadang-kadang di Allah Ta'ala kalau tahu kisah juga ngarang kada makrifat tahu di Allah mintu aja maka akhir zaman nih nang ini pang nang banyak tahu aja di Rasulullah menyanjung Rasulullah tapi nang bujur-bujur perhatian kepada Rasulullah ini kada banyak Mbah apa kita banyak-banyak berdoa ya sudah Mbah sudah bersair Masya Allah inni muhibbun bi dzikri Ahmad inni muhibbun bi dzikri Ahmad bashir muhibban bashir muhibban walau biru'ya bashir muhibban walau biru'ya inni muhibbun bidzikri Ahmad aku memang cinta dengan sebutan nama Ahmad sejauh mana cinta mun ilmunya kada sesuai ya cinta dimuntung aja ngarannya kada sampai ke hati nang dicari sampai ke dalamnya ini orang-orangnya sudah ketapiadaan lagi nang memang ahli dan menghadap bujur-bujur tawajuh kepada Sayyidil Wujud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Mudahan selamatnya kita ya. Berkat guru sekumpul tu aja Mbah mun ilmu sudah jauh benar pian. Wih ini genang lancar baca kitab kan sudah bepiragah ulama besar. Takuni nang ini kesimpulannya apa? Kada dapat juga sekalinya. Kenapa? Inggan kitab aja hanya kajian. Lon gurunya kada patuh pulang. Kitab ini kan kitab itu peti ilmu. Sumber ilmu adalah dari perguruan. Guru ini adalah miftah. Kuncinya ilmu adalah perguruan. Mestinya jangan jauh lan perguruan. Nih nang tuha-tuha nih sampatkan buat pada dengar di sekumpul bahari atau lagi di karaton bisa kapian mendengar guru sekumpul tuh menurut pendapat aku menurut saya menurut gue kada ada sih mesti kata-kata ujar guru bangil ujar guru saman ini ujar Syed Amin Qutbi ini kada ada nang istilah aku menurut aku tuh kada ada paling kena dalam kitab halaman anu nyusirin hanya berdasarkan kitab dan berdasarkan perguruan ini paling sulit sudah dituruti kita kebanyakannya kada berguru ambil kitab dapat hadis bawa ceramahkan di mana mustanadnya man lam yakun lahu syekhun fasyaitanu syekh melepasakan supaya bisi guru nigin sudah bilang ya Allah dan diberi pahamnya maaf guru-guruan sini mungkin banyak guru-guruan nih kada nyinggung pian bang kada hanya mendorong supaya nih diperdalam terus jangan sampai ilmu zahir melalulu kada ada sama sekali dalamnya dalamnya tuh ya kah gangan tuh bo uyah munnya kada bo uyah biar lengkap penyedap kada mau juga penyedap nang sebenarnya itu apa liur kita mun liur kita nyaman pian kayu jabok begoreng gen nyaman jadi makan tapi lamunnya liurnya sudah rusak biar penyedap napa aja napa pahit ujar ini tergantung liur munnya hatinya sudah kada katuju biar nampak walinya guru sekumpul tetap kada percaya dalam burdah ada Imam Busiri berkata قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقم sungguh ingkar si mata timbulnya matahari kenapa sebab sakit mata laksana makanan dianggap pahit karena liurnya rusak itu aja kesimpulannya قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد أينكر الفم طعم الماء من
saqami. Mudahan kita jangan katulahan lan wali habis lan guru sekumpul mudah-mudahan bujur-bujur cinta turuti ya sidin napa-napa wasiat sidin nang 10 tertulis saja di gambar-gambar sidin napa-napa nang terutama sekali jangan bakhil, jangan pelit, jangan apik habis berjiwalah orang nang sosial lawan jangan buruk sangka lan orang ini ngalih bener sudah ya itu memang sudah watak sidin nang kayak itu. Sesudah dewasa maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau dalam berbagai hal dan banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau, para habaib yang tua-tua, para ulama dan guru-guru termasuk guru-guru yang pernah melajari beliau. Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Goni tadi ahli di bidang syariat, thariqat dan hakikat dan seorang yang hafiz Quran dan tafsirnya yaitu tafsir Al-Quran Al-Azim lil Imamil Jalilain yakni tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain itu sidin hafal sebagian Qurannya hafal, tafsirnya pun hafal mulai lagi di karatun sidin juga tambah ucap ya kada dusta lagi alhamdulillah habis sudah sebagian tafsir Jalalain kita baca aja kadang-kadang tahalang terbujur. Dan Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping orang tua beliau yang solih dan solihah, banyak mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya meskipun diantaranya hanya melalui contoh dan isyarat yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Dengan isyarat saja paham sudah sidin. Ini orang sudah mengenang sampai ilmunya bahasa isyarat. Nah tentu tauhidnya matang sudah sidin ya, dalam syair kan ada juga wallahi ma hadzal wujud illa musyi'arun lil ma'bud fankum wa nadiya wa wallah mahadal wujud demi Allah tidak ada ini yang mawujud melainkan mengisyaratkan kepada yang disambah sebenarnya. Wallah ma fakum wanadi silakan berdiri dan seru olehmu wahai orang nang batinnya sudah berisikan sifat wadud kasih sayang. Kada pilih kasih lagi bahasa kita, kada ada lagi melihat nang buruk nang jahat itu karena sifat 20 bang rukun iman nang ke-6 percaya dengan qada dan qadar baik dan jahat datang daripada Allah Ta'ala. Hanya mun masih ketujuh munkarat yang dilihat berarti belum sampak pandangan lagi. Ya, ini ilmu isyarat al-alam isyarah wa antal maksud ujar sidin bahasa sidin. Alam ini adalah isyarat dan angko nang dimaksud. Nah mencari antanya ini anta ini dalam ilmu sorof kan domir muhotob annya bahadapan. Nah mencari antanya aja setengah mati dulu. Datuk kelampayan ada sesamannya mana sidin guru sekumpul ada guru bangil. Ada napa-napa ke bangil sidin telepon guru bangil bakal kaba ading sampai guru bangil tuh kayak apa ikam topang ading kunang setia guru sekumpul kakak padahal mun silsilah tertinggi guru bangil guru sekumpul tetap aja sidin guru Sarwani Abdan ini luar biasa orangnya tawaduknya tuh luar biasa. Sampai murid-murid kada tahun nang bawa sidin memang mursyid arif billah beberapa yang jawab takuni sampat kahlon guru bangil neng ini kada tahu aku jar banyak kan padahal tuhok di bangil modalnya kada ada kunci tadi kita nih kadang-kadang sudah limpat kada ingat lagi guru-guru nang di awaliyah nih yang di ibtidaiyah nih itu pang dorongan dah.
Pendidikan yang diterima oleh Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani melalui pamanda beliau yaitu Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia sangat mewarnai pemikiran-pemikiran beliau terutama dalam bidang ilmu tasawuf. Dan Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia secara intensif mendidik beliau baik ketika berada di sekolah maupun di luar sekolah, meskipun beliau hampir tidak pernah mengajarkan secara langsung bidang-bidang keilmuan itu kepada beliau kecuali di bangku sekolah. Namun Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia langsung membawa dan mengantarkan beliau mendatangi guru-guru atau tokoh ulama terkenal dengan keahliannya masing-masing, baik di Kalimantan Selatan maupun di Jawa atau untuk belajar. Seperti misalnya untuk mendalami ilmu tafsir dan hadis, beliau bawa kepada Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, kepada Alimul Allamah Syekh Haji Anang Sya'rani Arif yang terkenal sebagai mufassir dan muhaddis, sekalipun Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia termasuk pakar di semua bidang keilmuan Islam. Ini Guru Saman ini orangnya ihtiyatnya luar biasa. Kada mau sidin padahal sanad Guru Kasful Anwar tuh habis dijulung lan Guru Saman berataan. Ini ihtiyatnya luar biasa sidin. Maka sifat rendah hati atau sifat tawadhu Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia inilah yang tertanam di jiwa Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani. Hanya dengan hal memang nanggaran kita berguru lan guru tuh di bidang hal. Laisa syaikhuka man akhazta maqalahu walakin syaikhuka man akhazta halahu. Bukan gurumu nang kamu itu dapat mengutip pender kata-kata peguruan, tapi nanggaran peguruan tuh nang kita menuruti hal sidin. Guru pemurah, seorang pemurah juga, nah iya berguru ngarannya munyal halnya lepas, iya putus hubungan jadinya. Naudzubillah summa naudzubillah, lan peguruan jangan sampai memutus. Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sangat bakti kepada kedua orang tua dan pamanda beliau, sehingga sewaktu ayah beliau sakit 1 jam pun tidak pernah beliau memisahinya dan selalu berada di samping beliau, merawat dan menjaganya dengan seksama. Begitu pula ketika pamanda Syekh Muhammad Saman Mulia Garing, maka Abah Guru Sekompol selalu di samping Guru Saman, sampai bini Guru Saman tak berucap Guru Saman jo nyaman, Guru Ije dihiga bah nang mendikirakan mentalkinakan zikrullah ini kada mungkin pun kita ini kayak apa berzikir. Maka orang mati ini kebanyakannya hinip timbul matinya aja. Nang mendikirakan kadada mun kada bisi zikir 70.000 bersimpanan pian ini nya arwah guribat menyambat tuh zikir 70.000 itu zikir tabung. Kayak apa? Isakannya kan waktu kita dalam sakarat dalam keadaan lupa, si zikir nang tadi kena keluar, timbul berzikir la ilaha illallah. Anda dengar zikir tabung. Jadi setiap orang tuh harus bisi aturannya, barang aja kredit kah 500 mbah subuh berzikir atau mbah maghrib kan 500 nah 1000 sampai 70 hari 70.000. Ambillah kitab Imdad fi Auradi Ahlil Widad, doa ruk tahlil 70.000 untuk pribadi, ada jadi situ. Enggak ada bisi kitabnya, minjam long kawan. Doa tahlil 70.000. Meskipun Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani dalam keadaan sakit, namun beliau tetap turut menjaga dan merawat ibu beliau ketika sakit. Hal ini menunjukkan beliau bahwa beliau sangat bakti kepada orang tua dan pamanda beliau, Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia. Selalu dalam pengawasan orang tua dan pamanda beliau, Al-Allamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani semasa kecil beliau selalu dijaga, kemanapun beliau pergi selalu ditemani oleh seorang yang ditugaskan oleh pamanda beliau, Al-Allamah Syekh Muhammad Saman Mulia. Hanya Guru Saman sidin menunjuk seseorang, tolong jaga akan sianang. Hanya Guru Saman nyambat sianang aja waktu itu. Tatkala beliau ingin bermain-main sebagaimana layaknya anak-anak sebaya beliau, maka pada suatu hari pergilah beliau beserta teman beliau selaku penjaga beliau ke pasar Martapura. Hanya kawan yang bawa ke pasaran waktu lagi halus. Namun apa yang terjadi ketika hendak memasuki gerbang pasar, tiba-tiba muncul pamanda beliau di depan dan menyuruh segera pulang.
Hanya kurusaman timbul ada, sedangkan yang lainnya tidak ada yang melihat pamanda tersebut, termasuk teman beliau yang selalu menjaga kemana beliau pergi. Maka beliau pun langsung pulang ke rumah dan membatalkan pergi ke pasar. Beliau adalah seorang ulama dari zuriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang menghimpun kembali amalan-amalan serta thariqat yang diamalkan oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena itu majelis pengajian beliau dilaksanakan baik majelis taklim maupun majelis amaliyahnya adalah seperti majelis Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sifat lemah lembut, kasih sayang, ramah tamah, tidak pemarah dan pemurah sangatlah tampak pada diri beliau, sehingga beliau dikasihi dan disayangi oleh segenap lapisan masyarakat, sahabat dan murid-murid. Sayang berataan dan guru waktu itu. Kalau ada orang yang tidak senang melihat keadaan beliau dan menyerang dengan berbagai kritikan, maka beliau tidak membalas dan diam, tidak ada reaksi apapun, karena beliau anggap mereka tidak tahu. Tamu-tamu yang datang ke rumah beliau pada umumnya selalu beliau berikan jamuan makan dan minum serta nasihat yang berguna. Beliau adalah seorang yang mempunyai prinsip dalam berjihad itu benar-benar mencerminkan apa yang terkandung dalam Al-Quran. Misalnya seperti beliau hendak menghadiri suatu majelis yang sifatnya dakwah Islami atau membesarkan syiar Islam, maka sebelum beliau pergi ke tempat tersebut, lebih dahulu beliau turut menyumbangkan harta beliau untuk pelaksanaannya, kemudian baru beliau datang. Jadi beliau benar-benar berjihad dengan harta lebih dahulu, kemudian baru dengan badan, dalam arti kata mengamalkan atau melaksanakan perintah Al-Quran yang berbunyi wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dan Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah satu-satunya ulama di Kalimantan, bahkan di Indonesia, yang mendapat izin untuk mengijazahkan Thariqat As-Samaniyah. Kada ada lagi yang lain sih, nang masyhur bujur-bujur. Karena itu banyaklah yang datang kepada beliau untuk mengambil baiat thariqat tersebut, bukan saja dari Kalimantan, bahkan datang dari Jawa dan daerah lainnya. Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah seorang zuriat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari yang mengikuti jejak datu beliau Syekh Muhammad Arsyad yang asalnya tinggal di Keraton, kemudian pindah membuka perkampungan baru di dalam pagar dan mengembangkan pendidikan agama di dalam pagar. Maka Al-Alamah pun pindah pula dari Keraton ke Sekumpul, membuka komplek perumahan yang dikenal dengan komplek Ar-Raudhah sampai sekarang. Di Musholla Ar-Raudhah inilah beliau mengajar dan membawa jamaah dalam beribadah, mengamalkan apa yang dikaji atau diajarkan beliau, sehingga kata kaji dan gawi sangat jelas kelihatan dalam proses belajar dan mengajar yang dilaksanakan beliau. Pesan-pesan beliau yang sering disampaikan beliau dalam pengajian adalah yang pertama, jangan bakhil, yakni hendaklah jadi orang yang sosial, karena sifat bakhil adalah sifat mazmumah yang paling bandal dan tidak akan keluar sebelum sifat-sifat mazmumah lainnya keluar. Dan apabila keluar sifat bakhil, berarti sifat-sifat mazmumah lainnya sudah keluar lebih dahulu. Dan sering beliau ucapkan bahwa tertulis di pintu surga, anti haramun ala kulli bakhil, maksudnya pintu surga dilarang dimasuki orang yang bakhil. Yang kedua, pasan sidin, jangan tertipu dengan karamat, yakni dengan segala keganjilan dan keanehan, karena karamat itu adalah anugerah dan pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya, bukan karena suatu kepandaian atau keahlian. Karena itu janganlah terlintas atau berniat untuk mendapatkan karamat dengan melakukan ibadah atau membaca wirid, beramal supaya karamat ini bakarmi putingnya kan. Karena karamat yang mulia dan tinggi nilainya adalah istiqomah dalam ibadah kepada Allah. Al istiqomah khairun min alfi karamah, kata Sidin. Ini istiqomah, makanya di Sekumpul tuh pembacaan maulid sampai sekarang alhamdulillah. Kada merubah-rubah lagu-lagu baharija, bisanya amaliyah pang lain orang cegah bertanding paksa macam-macam lagu diobah-obah, kepentingannya bahasa kita disusun kehabisan syair. Udah ningitukin punya ikhlas bujur-bujur. Sekumpul tuh nitu-nitu jual lagu-lagunya. Kada sini lagi pang guru tamami pulang membawakan. Ya, kita ikhlas insyaallah orang ketujuh aja. Yang ketiga, ujasin kaji gawi, maksudnya tuntut ilmu kemudian amalkan. Beliau adalah
dan Al-Alamah Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani adalah tokoh ulama Zulat Syekh Muhammad Arsyad yang hidup di penghujung abad ke-20 yang disenangi oleh segenap lapisan masyarakat bahkan di kalangan pemerintahan. Karenanya majelis pengajian beliau dikunjungi oleh kaum muslimin puluhan ribu di setiap hari Khamis sore sampai malam Jumat dan hari Ahad sore sampai malam Isnin yang datang dari berbagai penjuru daerah Kalimantan Selatan. Pada hari Sabtu pagi khusus disediakan untuk ibu-ibuan kaum muslimat. Beliau adalah seorang ulama yang ramah tamah dan kasih sayang terhadap setiap orang yang datang, terutama kepada anak-anak murid beliau sendiri. Karenanya beliau tidak segan-segan menegur apabila beliau melihat hal-hal yang dianggap salah atau tidak tepat. Hal ini semata-mata karena kasih sayangnya terhadap umat Nabi Muhammad SAW. Karena itu sering beliau menyerukan dengan ungkapan arti kata martapura menurut beliau adalah marilah takwa para umat Rasulullah. Maka di antara dakwah beliau meningkatkan takwa itu beliau tulis beberapa risalah dalam rangka meningkatkan ilmu dan amal yang di antara lain adalah risalah mubarakah. Isinya hizib dan doa-doa. Yang kedua manaqib Syekh Said Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Yang ketiga risalah An-Nuraniyah fi syarhi tawassulatis samaniyah. Yang keempat nubdatun min manaqibil imam al-masyhur bil ustadil a'zam Muhammad bin Ali Mba'alawi. Tamu-tamu yang datang selain dari kesibukan beliau sehari-hari mengajar dalam rangka meningkatkan ilmu dan amal masyarakat, beliau juga disibukkan dengan tamu-tamu yang datang dari berbagai tempat dan daerah, baik sebagai masyarakat awam, ulama dan umara yang berada di daerah maupun di pusat. Bahkan ada yang datang dari luar negeri seperti Brunei Darussalam, Singapura, Malaysia dan Hadramaut yang umumnya kedatangan mereka untuk memohon doa restu dan belajar ilmu guna meningkatkan ilmu dan amal mereka. Dalam suasana silaturahim tersebut selalu keluar dari lidah beliau kata-kata mutiara dan hikmah yang sesuai dengan situasi dan kondisi tamu yang datang, sehingga masing-masing tamu merasa terjawab permasalahannya dan merasa terisi berupa siraman ilmu yang tidak bisa lagi diungkapkan dengan kata-kata, serta senyum manis beliau yang tak terlupakan. Derita penyakit yang berkepanjangan tiadalah mengurangi semangat beliau dalam mengajar dan membimbing anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis beliau. Namun setelah beberapa tahun berjalan, akhirnya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap-harap cemas dalam kesembuhan guru dan pembimbing mereka. Namun setelah berselang beberapa waktu, suasana pun menjadi berubah karena beliau harus dibawa ke Singapura untuk kesekian kalinya guna berobat untuk kesembuhan beliau. Maka derayan air mata yang ditahan kelihatan di wajah-wajah anak murid dan masyarakat Banjar. Rasa duka yang mendalam karena khawatir akan ditinggalkan guru mereka. Namun apa yang dapat dikata, meskipun beliau telah berjuang dengan penuh gairah dan semangat untuk dapat bersama kembali dengan anak-anak murid dan keluarga, akhirnya lesulah jasmani dan lemahlah tenaga sehingga beliau harus dibawa pulang dengan pesawat khusus dari Singapura ke Banjar pada hari Selasa 4 Rajab 1426 Hijriah atau 9 Agustus 2005 Miladiyah. Dengan sisa-sisa tenaga yang ada, beliau tiba di rumah sekitar pukul 30 Arbi'a 5 Rajab 1426 Hijriah, disambut oleh keluarga, kerabat dan anak murid dengan penuh ketegangan dan duka. Setelah keluarga, kerabat dan anak murid datang menjenguk, akhirnya pukul 5:10 subuh hari Arbi'a, yang kita hari Arba 5 Rajab 1426 Hijriah, beliau pergi meninggalkan kita, memenuhi panggilan menghadap Khalik Tuhan Rabbul Izzah untuk selama-lamanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Betapa duka hati kita yang ditinggalkan, ingin rasanya hati tinggal bersama lagi. Namun apa daya, hanyalah derayan air mata yang tak tertahan tampak di wajah-wajah keluarga, kerabat dan anak murid serta pencintanya karena kehilangan guru, abah, pembimbing mereka. Beliau telah banyak berbuat untuk kita. Beliau pusakai kita berupa ilmu, amal serta keyakinan, dan kitab-kitab yang ditulis beliau berikan kenangan indah serta nasihat yang berharga
kepada kita. Tersebarlah berita duka ke segenap penjuru daerah, sehingga sejak dini hari pagi hari Arba telah banyak berdatangan kaum muslimin dan muslimat, sampai pada saat hendak pemakaman pada waktu asar masih banyak yang datang dari luar daerah seperti dari Jawa, Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah dan lainnya. Tak kurang dari ratusan ribu pelayat yang datang menyampaikan takziah, terdiri dari masyarakat awam, ulama, habaib dan pejabat tinggi dari pusat maupun daerah. Al-Alamah Syekh Muhammad Zani Abdul Ghani dimakamkan tepat waktu adzan asar dan terletak antara makam Al-Alamah Syekh Muhammad Saman Mulia dan makam Al-Alfanul Fadil Haji Salman Abdul Jalil di Komplek Ar-Raudhah Sekumpul Martapura dalam suasana khidmat dan duka. Jasad beliau diturunkan perlahan-lahan seiring dengan adzan asar di Mushola Ar-Raudhah, yang kemudian diteruskan dengan pembacaan surah Yasin dan suratul Muluk oleh para pengantar di Komplek Ar-Raudhah dan di rumah-rumah sekitarnya. Gemuruh suara pembacaan Quran bersamaan dengan awan pun mendung sehingga meneteskan rintik-rintik hujan yang di sebagian kota Martapura seakan-akan turut berduka dan menangis atas kepergian seorang waliullah. Linangan air mata selalu membasahi pipi-pipi para pelayat. Semoga ia menjadikan bagian dari rintik-rintik hujan yang membawa rahmat dan maghfirah. Semoga Allah selalu melimpahkan rahmat dan maghfirahnya kepada kita sekalian dan memberikan kedudukan yang tinggi di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita dapat barokah dari sidin dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma hulla ruhahu fi mahallil abrar wa taqammadahu birrahmati anna al-laili wan nahar birahmatika ya rahim ya ghafar. Adkhilillahumma alaihi ya karim fi quburihi ar-raha wa rayhan wal qus'ata wa ridwan wal bisyarah wal aman bi jiwarika rafi al-jinan innaka karimun mannan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.